Kastalatibyan! Ket ita, adtoy ti pakasaritan anaadaw iti pagsasao ako nana. Diyo labsen ti umutang, tamangan no diyon to kabailan abayadan. Tampok dito'y programa tayo, Kastalatibyan! Wow! Isugayam da ito di ipopost mo di Facebook akar aramid abalayo manang. Nagpintas! Oy, Janice, agsubli ka man igerwar. Ha? Apay manang? Ingka agpigad. Inikat ko mo itong di chinelas ko ah. Nagrugit nga rod deta sakam. Ay, sige nga Rod. Mapanak agpigan. Kit kita man nagsiling ken tiles deta datarmi. Rugitam kita. Makipanganak at talaga dito balayo ah. Tapno mapadasak mga usaran dagita agkakangina a pinggan kan baso yo manang. Ay sos, display laang dagita. Ha? Saan nyo nga usaran? Apay, maksayan ka din no usaran nyo? Kat no nagngingi na dagita pinggan. May sa asset data naka-display dita cabinet. Amom, no mano ti bayad dagita ah. Sagto 25 pesos laang dayta iti palingke. Not the bargain, 3 for 100. Oy, excuse me. 50,000 ti percent data anya. Anya? Ay, unay mo't ang nagninginan. Nakabutbuteng apanganan. Diyak to pa'y ipapausar ka dagiti anak ko. Kasanon no babuang. Kano ija pa'y abroad ti paggatangan iti kakastapinggan. Anya nga rin ti usar na dagita pinggan. Display nga road. Nadda bisita, mabalin nga usarang. Kat bisita akmot ah. Bisita kit di ah. Oh, anya man ti umay mo dawatan. Umayak ko madumawat iti daan abado, manang. Kunakon ka, agdadawat. Kat, kastalatibiyag amanang. Adda ka nga rod apagdawata, di saan ako nagumatang. Ay, limok magak ngamin. Iso asaanan nga umanay dagiti bado. Ay, kunakon ka. Masaya nga anak mo tagumatang. Amumuton manang, agtip-tipid kami kanilakay ko. Agtip-tipid? Wun. Alan amanang, tumulong ako nga agidasar. Oy, inayadam ti aggunaya si ka Janice. Amin nagamit dito'y balay, nginginain amin. Ay, makapadanag mo ti aggunay dito'y balay yung manang. Kita amlakay oh. Umanay amin kanyak dagito yung padawat ni manang ko abadbado. Limok magka talaga bakat? Wen nga rod lakay. San abale, taddamot dagito yung badbado ni manang ko idinalok magpailaan. Gayam, apay akim mo tong? Nagadumot nga mi na ginatgatang na apampakutong. Ken, amom ka de, no apay apim mo daw. Kunak no sigod na po daw. Nangis-ngisit ngam siyak, ngam gaputa imado ti kwartana. Ay na, nagpa-inject tapno pumudaw. Kasta ka day? Diagong na, mas lugpapay ang siyak, ngam gaputa pinaykan na iti. Nanyaminan di, isul-sul da iti agong tapno tumangos. Diyak malagipon, plastik samot. Ay, isumat lagayam. Akas lasaan ang natural, jay tangos ti agong na. Kunak nga rod ano mainitan, marunaw di agong na. Punaw? Isumat lagayam, akagura na ti mainitan. Kandi na kayat ti ngumisit, iso adi na kayat ti mainitan. Ayun gayam bakat. Kaano tama pan agi-deposit iti bangkaw? Apay, adan i-deposit ta? Ay, damot basit, bakat? Di mapantan inton bigat. Ag-shopping kan tumatan inton bigat. Gatangem ti kayat mo agatangan. Adula amin. Ibang kutakit di day ta nagrigatan ta kwarta lakay. Sige. Sikati masurot, bakat? Oh, Janice. Ha? Ne, auntie. Yan ti araramidon biti ruwar ti bangko. Or-orayak nila kay ko, auntie, na pan nag-deposit. Ado siguro ti ornong yu anya. Adamat tan auntie. Kasta ate mayat. Da kayo nga'y, papanan nyo?
Mapan ko i-follow up, jay pension ko. Ay, dakkel siguro ti pensyon nyo, anya, ante. Agasan nyo nga iti mano atawon apa nagisursuro yo. Adamot ngam, may mayat lata, tay kas kada kayo aman nalon. No nagagat ka, makaurnong ka. Wan, ante, iso nga agan-anos kami akin nila kay ko. Umayak to agpasyar iti balayo. Tama pa anak man dumawat iti masetas mo. Ay, uwan ante. Ado ti masetas ko asigurado ang magustuhan nyo. Yak kaya't ti mga dito yung palengke kunakan ka. Ado tingilaw dito. Nalinis iti food court, ado ti pagpilyan pa si daan ni Jay. Diyak nga ron kayat. Ijayak aircon na restaurant. Ta dito'y ka. Basit nga ro ti takal dangain na po Jay. Sa pinagina. Dito yung nga ikat only rice. Rurkon. Nagchip. Bakit? Ni antin mo di mangan kita oh. Aywan. Ni antik asin niya. Ay, agure ka man tasid ka. Mabisina ko. Ingkalatan agurder iti kanaw. Di orderan tajak kayat ti mga dito. Sige. Auntie Celia. Sino ka itayan? Ala ni ante. Di na kun mabigbeg. Ni Raquel da ito. Manang ni Janice? Imbag pa'y ni Janice na malagip eh. Kasanaw, naka-shades kamot ni ngamin. Kan nagpudaw kan. Ay naantay, siyak da ito. Kan timangus mo't day taagong mo. Ay naantay, kastala tibiyag ang. No adda kwarta, magatang kan maaramid mo amin na kayat mo. Nagpanuslift ka? Shh, di upig saan ante. Day, ayaban na kan sa nila kay mo. Ay, ipilit na amangan kami ijay. Diyan arod kayat tagat kanal. Nalaka, timakan dito. O, kita man dito in-order ko. Nalakalaang da ito. Bayan nyo amangan ijay. Inak mangan ijay di aircon a restaurant. Aywan kayam. Nakitak ni Janice iji bangko. Ag-deposit ka na. Ha? At i-deposit na. Nagtangsitan. Nainot da ngamin nga agasawa. Ay naamuyo antay. Dagiti badbado ni Janice. Dinawat na lang ang kanyak dagjay. Di na maiturod ti gumatang iti baro abado na. Manungay ti binayaran mi ginangan ambak eh. 895 pesos. Anya? Nanginan? Kasi ka lang mo tinangan? Ay na aircon ginanganak. Baknang dagiti mangan ijay. Fine dining ti awag na ijay. Amok Naghinamot tayo. Sa kasutla ti binayada kay ginanganak a food court. Ay di nakman ipadpada kang ka. Ay di tan makaurnong tagastos ka gastos. Nagagtipid ka. Gatang kamot agatang. Ay sus, ag-drive ka man laang. Kasanaw na awan to kwartatan. Ag-trabaho ta. Kasano ko maamaawan ng tangay iti kwarta. Ay, nay, Janice. At dagayam kakastoy ang masiitas mo. Amom ka day, nabayagan akayat ko ti maadaan iti kakastama setas. Nabayag dagitan, ante. Amom ka day, ay nangina dagita ama setas. Wan, amok anangina, ante. Ngam saan ko nga ilakoken ka. Mangketel kalatan, samon to imula. O, di nakalibre ka pay. Agyaman akan kakaanakan. Ay na, urayak lang makalwa. Anyamot ni Antin. Masetas laang, makasangit kayo pay. Ay na, saan ka at talaga naimot? Imala ka itiday di tatang mo akapsat ko. Nasingpot kayo andwa. Auntie, amang numangag na kayo ni Manang Raquel, agungot dayjay. Sabali ni Manang mo. Sosyal ti panagbiag na. Gapulaeng, tadwada kanila kay nangagtrabaho iti gobyerno. Isuada ita, pasosyal matan. Nakunayon, auntie. Kat no nagpintas na yung paaramid da balay da. Ay, jak pa'y nakita.
Inaktuman pa siya ron. Bakit? Ada bisita. Asino? Antay, may ka na. Asinong antik ay adayta? Ni, da kayo magayam ante. Ay na, umay ko laang bisitahan na iti kapapaaramid jo abalayaw. Anya ngay ante, mayat matlaang. Pudno dya imbaga ni Janice. Nagpintas da ito'y balayaw. Lunda ito, antay. Ay agtal na ka man. Ah. Si kaya ti kasarsarita na. Loon da ito'y balayaw. Uy nanti, nagdakkel ti baybayadan mi iti binulan. Kat, adamot la pagbayad jo nga agasawa. Ay, kuantay, marigatan kami. Tada pa'y lugan na babayadan may. Sa ukalasaw. Lunda kita, antay. Magastusan na nga rod. Sobraan na loho da ito asawak. Ay, narigat ti ado tilon na. Laglagi pa nyo da ito nga ibagak. Diyo labsan ti umutang, taama nga no diyon to kabailan abayadan. Ay nante. Ijay man laangan ruar ti pagsaritaan ta. Tani, adda sampitaw dito. Nagmayatan da ito'y hardin niyo, Raquel. Impalandscape mi da ito, ante. Nangina ti bayad na. Ay, sumatlagayam anapintas. Uray da gito'y masitas. Oops! Ah? Di ka na nantay. Mga nagsakit da kita. Kat ijay pa'y Thailand tinaggapon da kita masetas. Isumatlagayam anagpipintas. Raquel, mabalin ka di ti dumawat. Ay na ante, inaklakok da kita masetas. Manungay. Diti kabasitan, manungay daytoy. 20,000 day ta, antay. Anya, nanginan balasang ka. Talaga nangina, antay. Nangina mo ti maintenance na ngamin. Ay, kasta ka day. Awan ti libre ang masitas ko, antay. Iso pasensya kayo. Kastoy lang ti kadakkel ti balay akabailan mi nga impaaramid, ante. Mayat daytoy, Janice. Narigat ngamin ti ado ti utang na, ante. Ininot mi abinayadan daytoy daga. Kalpasan na, nagurnong kamin iti pinagbalay mi. Mayat ti kasta, kaadakan. Kat dagitoy mat appliances mi. Ininot mi ana ipundar dagitoy, ante. Simpre laang ngamin ti panagbiag mi nga agpapamilya. Nadlaw ko nga rod dayta kadakayaw. Dakkel tinagdumaan nyo kinimanang mo, Raquel. Aywan gayam. Jack pa'y napan ije balayda, ante. Nadamag ko ngamin ana disgrasya ni Manong. Ha? Kumusta nga tanti ka sa saad na? Manang, apay nga awan mo tandilugan nyo. Saan min ang nahulugan iti mano abulan? Iso ngay naladan. Ay, sayang mo't Manang. Ado nga min ti gastos mi kinimanong mo. Kat, mayatan ti kasasaad ni Manong? Adda pa'y lay di ospital lang aging gaita. Agpat-pa-therapy. Narigat at talaga ti madisgrasya, Manang. Daytoy house and lot. Diyak amo no sa dino ti pangalaak iti pagbayad ko. Apay, naibusan ti kwartayo? Ay nading ko, awan urnong may. Imbag kada kayo kinilakay mo kanagibang bangko kayo gayang. Ha? Kasano nga mo, Manang? Naistorya kanyak ni ante. Inkarigatan mi ati nagururnong. Narigat nga minti awan urnong na. Da kami itan tinakakaasi. Isong awanan. Di akon makapaparlor. Ay na, sana ko na napintas. Nanyalakat ni Manangan. Napintas ka latta. Ay, nagado ti problema. Ngamti kadakkelan a problema. Kwarta. Kasano nga rudon nga'y, Manang? Diya ka muna niya tiramida ka din ko. Pautangan kan, Manang. Saan mi pa'y mo't amausar di kwartami di bangko. Ipautang ko kan ka nga awan interes na. Ha? Talaga, ading ko? Wan, Manang. Ay, nagyaman akan ka, Janice. Mabainak ang mangibaga. Gaputay di kawadwadan ti kwartami. Gastos mo't agastos na aramidak.
No dilawon na kidi ni manong mo. Apa? Ang kita ang tinapasama kita. Iso nga amumton inton sumaro no manang. Agurnong kanton. Agyaman nak ante. Time may tak tinulungan. Ay naawanan dya balay may. Inalan ti bangko. Iso adito ilangan basit a boarding house ti pagyanan may ta. Masarakan ti kwarta, Raquel. Iso nga agan anos kayo. Wen ante. Nangikabilam nga'y kadagiti nagngingi na ang masetas mo. Awanan ante. Nalaylay dami nun. Jakmat ngamin na asikason idi adda iji ospital nila kay ko. Inted ko la kumakada kayo idin. Ambala. Siyak mo timangtad kan ka ita. Mawan pagbayad ko ante. No ikandak iti masetas. Ipabayad ko ayamat kan ka. Ganawanan dyan na pintas ahardin mi iti. Sayang lang dagi dyan. Sa bagay, ikan kanto iti masitas, intun adda na lawa apagmulaam. Libre day jay, Raquel. Saan ko apabayadan? Ay na, agyaman ng ante. Laglagi pam kaanakan. Amay maya ti simple abiyag. Kan ulit agmanan tay na imagak idi kada kayo. Diyo labsan ti umutang, taama nga no diyon to kabailan abayadan. Agsubli ako niti trabaho, bakit? Napigsakan. Wen, kabaala kon. Ay, wen. Ayan ti tulbag dya kotse. Ang angawin naksamo ilakay. Awanan di kutseta, ta saan ta na bayadan. Ay, uwan gaya man niya. Nalipatak mo tayo. Kundi mon birukan di coffee maker ta. Awanan day jay. Hay, nagsubli tayon iti basic lakay. Sana bali bakit? Makabangon tayo tulata. Basta agan anos tayo. Santanton nga agot utang lakay. Sakit iti ulo laeng dagita nga utang. Wen, nasaysaya ati simple a panagbiag bakit? Awan ti paka-stress sa mabaybayadan. Tuladen ta ni adim mo Janice. Ayun gayam, pasyaran tantuman mat ida. Ipa-blessing da kano kay jibalay da nga imparamid da. Ay, imbag da pa awan ti pampanunutan da nga utang da. Huwag nga rod lakay. Adda pa'y urnong da ijebang ko. Kastanton ti aramidek lakay. Saan apuro gastos? Ditan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo, anaadaw iti pagsasao ako nana. Diyo labsen ti umutang, tamangan no diyon to kabailan abayadan. Tampok dito'y programa tayo, Kastala ti Biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken iti direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon Kastala ti Biag. Agyaman kami itiin kay Panang Tarabay.